birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish nanay. Nag-uurang yan. Isla sa dublo ah. Dali na. Nahihirap naman siya dito. Kaya yung mali ko siya pag sinuwat. Ano na? Magkulang isumili ka tagdang 1 million. Wala pa rin. Bunot na nilagtakuan. Yay! Ate, bless na rin ko ah. Bless. Bless. Kasi bless. Nag-birthday, mama. Di na ni kito. Oo. Ano ba? Ay, kahit pagkulit. Kisik, tiguran ko, no? Orang ka Si ate na ate. Lord, thank you for all the blessings. Sana lang ako kapit birthday nga. Upapot ka na mga pangapa. Sana dako pa nga blessing ito mabuti ang pamilya. Thank you, Lord, for everything. Thank you. In Jesus' name, amen. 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 Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Happy birthday, Mama!